Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. ХӀара видео вай цӀахь йолу мобилизация лаьцна язъян волу со, хӀунда аьлча долу хьал довзийта деза, хӀунда аьлча вайн цӀахь информаци яц, шаберга гӀазкхаший, гӀазкхашна бохкабеллачарий буьйцуш болу аьшпаш бу. Цундела шуна довза деза долу хьал. Мобилизаци йолаелла дукха хан ю, вайн массарна ма хаьара. ТӀаккха разными цкъа дуьххьара шаберга мобилизовать ву аьлла буьйлабелла уьш юха. Вай Нохчийчохь а хилла дукха хан яра протесташ. Протесташ хилира цу хенахь. Дагестанехь алсам хилира и протесташ. Цул тӀаьхьа мелла а юхабойла, совца а сойца, хӀилланца буьйлабелира уьш, цхьа уголовный делаш деш, административка, машинахь тонировка яций, хӀара даций, интернет чохь. Арахь болу цхьацца разный блогерш, специально провокаторш бу лелабеш, царна лайк хӀоттийна, комментарий язйича, уьш а дӀа а буьгуш, юха шорта ахча ло шаьш бохуш. Иштта и хӀума леладеш, цара дуккха нах мобилизовать бира вай цу хенахь. Уьш ахчанаш лур ду бохуш, Ӏийгӏа а беш, цхьацца копейкаш кхийса а кхуьйсуш, дӀабигна, вийча 5 миллион лой, хӀара лой, 3 миллион лой бохуш. Иза бакъ дац шуна, 5 миллион луш верг хьал, 18 шо, 23 шо кхаьчна волу, студент волуш волу иштта. Къаьстина юкъера цхьа категори ю юьйцуш ерг. Иза цуьнан дакъа хьадагӀа, и боккъала веллий доказательство хилахь, без вести пропавший воцуш иштта хилахь. Без вести пропавший бохург дакъа хьа а ца оьцуш дитинарг ву просто. А и дакъа хьаоьцуш дац, специально и ахчанаш ца тийла, тӀаккха юха и дакъий хьа цӀа деъчу хенахь, массарна а го и дакъий уьш байъиний, тӀаккха массанхьа слух дӀайоьду, нах кхета, аша кхара лелаш дерг хӀун ду олий. И нах хӀинца уже кхин ца тоьуш, полностью тотальный мобилизация ю шуна цара йолийнарг. ТӀаккха и тӀом дӀабийр буй, лахлур буй бохуш, и дуьйцу, иза бакъ дац шуна, стопроцентно аьлла йиш йолуш, 99% бакъ дац шуна иза, хӀунда аьлча самсалуш, шорлуш бу шуна хӀара тӀом. Цхьа хӀума, цхьа признак, хӀара тӀом дӀабераш буй, дӀабер буй бохуш долу хӀума хезаш дац шуна, близко а дац шуна. Россия эшаяллалц церан кочара вер волуш саг а вац шуна. Ай, Россия ша эша ца яйта, вай шаверг тӀаме вахийтан, вай шаверг вуьйтар волуш бу, и КГБ, и Путин, и шаберш а цу коьртахь берш. Россия. Мобилизация поголовно еш ю, эца баттахь, шин баттахь учебке вугӀуьйтий, цул тӀаьхьа сразу передовой чу кхуссуш ву шуна, чу кхоьссича цигахь до двух недель, до трёх недель бен саг вехаш вац шуна, хӀунда аьлча потеряш страшно яккхий ю, до 2000, 1700, 1500, хӀора дийнахь гӀазкхий вийний, лазийний ву шуна Украинехь. Украинехь, Курской областехь, иштта Курской областехь чухоьхкуш бу шуна уьш. Курской областехь иштта чӀогӀа тӀом бац бохург, иза бакъ дац шуна, Курской областехь яккхий потеряш йолуш гӀазкхий охьа оцуш бу шуна цигахь. ХӀуъа цара багӀахь, цара дийцахь, и бакъ дац шуна, ма тешалаш. Юха оцу Дагестанехь йолу ситуаци ю шуна тоже, вайна юкъахь а питана дан гӀерташ, вай Кавказехь тӀом баккха гӀерташ бу шуна уьш, Ауховский район къуьйсуьйтуш, тӀаккха вай цигахь Ӏаш болу нохчашка харцо юьйцуш, вай латташ ма ду уьш, вай нохчий латта ду иза. ТӀаккха цигара Украинехь тӀом бина болу и разный бандиташ а, и шайн Дагестанера, и Мелихов бохуш волу, вай цӀахь дойуш хилла йолу цхьа убийца ю иза. Цо тӀом беш вай цӀахь хилла ву-кх иза. Цо доькъуш ду, ну, Москвара задание ю иза, вайна юкъе питана дан. Царна Украинехь тӀом бина болу цуьйлашна, царна юкъахь доькъуш ду, цара и латташ специально питана дан. Цу метте а вай использовать деш, вайна юкъе питана деш, вай вовшийн цӀий Ӏанадайта, бахьанаш лоьхуш бу шуна уьш. И хӀунда деш ду? Питанаш деш бу-кх уьш. И хӀунда деш ду цара? Россия маллуш ю, Россия юхуш ю, тӀаккха и йоьхучу хенахь вайна юкъахь тӀом болуш, вай цхьа пачхьалкх кхолла, даха нормально, цивилизованно даха, демократически, дуьненна юкъахь йолу низамаца, международный правоца, вай законна йолу, вай Ичкери государство вай дӀахӀоттае, вай и аьтту ца балийта, вайна специально питана деш, вай цхьа бусалба исламский государство кхолла еза суьйлаш царна юкъа бохуш, иштта и дуьйцуш ду. Вай бусалба ду, Дала мукъалахь, бусалба пачхьалкх а, вай дехаш долу пачхьалкх, вай нохчий маьрша пачхьалкх, вай бусалба а ду, вай шадерш а почти шаверг вацахь, бусалба а ву. Цундела Вайна цара дахьаш долу бусалба динний, цаьргара бусалба динний оьшуш дац, вайна вай вари дайшкахь, вай бусалбаш долуш, вай дагӀан ду. Цундела оцу хӀумашах цара лелош йолу оцу провокацияшах теша а ца теша. Цара бохуш долу эцу хабарш поддерживать а ца деш, йо, и цара религиозный хӀумаш дац, и дуьйцуш долу, вай исламский государство кхоьллина, иштта дегӀар ду бохург, вайга исламский государство кхоллийта дуьйцуш дац шуна уьш, вайга вай цивилизованный, вай ООН юй, Организация Объединённых Наций, цу юкъе доьлхуш, как полноценное цивилизованное государство а хилла, вай къомо ма харжам некъ буй, Дудаев волуш дуьйна дахь, вай хьабеана болу некъ. Оцу тӀе вай ца кхачийта, специально вайна гена, вай цу хӀуманна гена дагӀеш, доладеш питанаш ду шуна цара, хӀунда аьлча вай маьрша а долу вай охьаховшахь, вай 300 эзар кхозлагӀа дакъа вай нохчий байъина цара, нохчий вай махкахь баьхна болу вай граждане Чеченской Республики Ичкерия. Царех вайга жоп ца дегӀийта. Цунах кхоьруш, цунах ларлуш, шаьш уголовный суди, международный трибунале, массо а агӀо шаьш жоьпе ца озабайта. Цунах вайна юкъе питана дина, шаьш хьалха йина йолу преступленеш, уьш йиц а еш, кхин яккхий преступленеш еш, иштта вайна юкъе питана дан гӀерташ бу шуна уьш. Цундела оцу провокацешах поддаваться ма де, вай ӀийгӀа ма дайта, вай ле ма дайта, шайн аьтту бега, хӀу а дай, аша куьг ца таӀадичахьана, чу а вуллар вац шуна, чувалла мега, чувуллар вац аьлла йиш яц, но чувоьллина тюрьма вахар гӀоле ду шуна, оцу мобилизаци йина, цу тӀаме дахана, цу тӀамехь вуьйтучул я хӀаллак, я ранить веччул а иза дар гӀоле ду шуна. Иштта хӀара довзийта шуна язъеш видео ю хӀара. Дала Ӏалашдойла шу, Дала вочу хӀуманах, массо а вочу хӀуманах лардойла вайн нохчийн къам. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.